Йикъарикай са юкъуз Исади Аллагьдин КӀвале инсанрин вилик чирвилер гуз, абурал Шад Хабар агакьарзавайла, Адан патав агъсакъаларни чӀехи хахамар галаз тавратдарар атана. Вуна ийизвай и крар гьикӀ лагьана ийизва? — жузуна абуру. — Ваз а ихтияр ни гана? — За квевайни икӀ са кардикай хабар кьада, — жаваб гана Исади. — Куьнени заз жаваб це: Ягьяди инсанрив чпиз кӀан хьана цик акахьун къачуз тазвайни, я тахьайтӀа Аллагьдин къастуналди? Абуру чпи чпихъ галаз веревирдер авуна: «Чна Аллагьдин къастуналди лагьайтӀа, ада хабар кьада: „Бес куьн Ягьядихъ вучиз агъунач?“ Инсанриз чпиз гьакӀ кӀан хьана лагьайтӀа, вири жемятди къван гана чун рекьинни мумкин я, вучиз лагьайтӀа Ягья гьакъикъи пайгъамбар тирдан вири халкь чӀалахъ жезва». Гьавиляй абуру жаваб гана: «Ам гьикӀ ятӀа чаз чидач». «Зани квез а крар За ни ихтияр гана ийизватӀа лугьудач», — лагьана Исади.